بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Séance numéro 1 sur le cours des statistiques, niveau tronc commun, l'année scolaire 2020-2021. La statistique est une branche en mathématiques qui ordonne, analyse et interprète les données des informations. الإحصاء هو مادة في الرياضيات تهتم بتنظيم وتحليل وتفسير المعطيات والمعلومات. Bon, les statistiques étaient connues par la plupart des civilisations anciennes parce que chaque civilisation a besoin des données statistiques, bien sûr, pour leur récolte et bien sûr pour leur niveau démographique et économique. يعني كل الحضارات القديمة كانت تحتاج لدراسات إحصائية باش تعرف المحاصيل ديالها وبطبيعة الحال باش تحدد أشنو تخص الشعوب ديالها من مواد غذائية، وبطبيعة الحال خصها تكون تهتم أيضا بالنمو الديموغرافي باش تشوف مثلا واحد البلد واش السكان ديالو تيتكاثروا بسرعة ولا تيتكاثروا ببطء أو كاين هناك مشكل صحي. إذا هذه المعلومات الإحصائية كانوا الناس تيستعملوها من زمان. حنا نتكلموا على موضوع بسيط مثلا يهم الحانوت ديال الحي ديالنا، بطبيعة الحال تتكون عنده معلومات إحصائية على المواد اللي تيبيع. مثلا إذا كان تيبيع الخبز يعني في المحل ديالو تعرف يوميا شحال خصو ديال الخبز اللي غادي يحضر باش يقدموا للزبناء. ما يمكنش مثلا يجي بطريقة عشوائية ويشري واحد القدر ديال الخبز باش يبيعو داك النهار وهو في نهاية اليوم ما تيبيع مثلا إلا واحد العدد القليل منه. إذا البقية ديال داك الخبز غادي يضيع عليه. إذا مول الحوانت اللي تيبيعوا المواد الغذائية في الأحياء ديالنا بطبيعة الحال تيعرفوا كل حاجة شحال تيتباع فيها انطلاقا من التجربة ديالتهم. تعرف مثلا مول الحانوت شحال من لتر ديال الحليب غادي يحضر يوميا باش يقدموا للزبناء، وشحال ديال الخبز غادي يحضر يوميا باش يقدموا للزبناء، لانه الا جاب واحد الكميه كثيره بطبيعه الحال غادي يضيع الخبز، غادي يبس كي تنقولوا بالدارجه، يعني غادي يصبح غير صالح للبيع في اليوم المقبل. اذا تيخصو يجيب الخبز الكافي لذلك اليوم. وتعرف مثلا بانه الليله ديال العطله ديال التلاميذ مثلا ليله الاحد الناس ما تيحتاجوش الخبز صباح يوم الاحد لانه التلاميذ ما تيمشيوش للمدارس وكذا. اذا تيخصو هنا يعني يجيب واحد القدر قليل من الخبز اللي يكفيه في يوم الاحد. تعرف مثلا معلومات على يوم الجمعه ويوم السبت كم يباع منها من الحليب وكم يباع منها من الخبز وهكذا. الى خدينا غير مثال ديال الخبز مثلا والحليب، اذا كل تاجر له محل يبيع فيه المواد الغذائية يعرف جيدا كم يحتاج من كمية من الخبز وكذلك من الحليب ومن الزيت ومن المواد الأخرى التي يبيعها في محله. ما يمكنش مثلا مول الحانوت مثلا يجيب مثلا القهوة من واحد النوع مثلا اختاروا مثلا نسكافيه ويجيبها كثيرة، هو تعرف بان السكان ديال الحي ما تيستعملوش نسكافيه. اذا هنا غادي يكون ضيع داك المبلغ ديالو باش شرا ديك الماده ديال القهوه وتحد ما غادي يشريها من عنده. اذا هنا التاجر تيخصو يكون عنده معلومات على كل ماده تيبيعها وشحال تيبيع فيها يوميا باش يمكن ليه يدبر المنتوج ديالو بشكل جيد. إذا هنا تنفع دراسة إحصائية. شفت لاحظتوا دركا غير بالنسبة للتاجر ديال الحي اللي تيبيع المواد الغذائية أنه تيحتاج لدراسة إحصائية، بالأحرى مثلا على صعيد مؤسسة شركة أو دولة.
شركه بطبيعه الحال اللي تتبيع مثلا واحد المنتوج ديال المشروب غازي، نقدروا نقولوا بين قوسين كوكاكولا او بيبسي. اذا الشركه ديال كوكاكولا بطبيعه الحال مثلا عندنا في البلد ديالنا في المغرب تتعرف، عندها دراسه احصائيه على كل مدينه شحال تتبيع فيها ديال المشروب الغازي او المناضه يوميا. يعني باش تكون عندها واحد تقديرات على المواد اللي خصها يعني تكون تهيئه للبيع. مثلا منطقة الدار البيضاء اللي هي فيها السكان بزاف وتستهلكوا مثلا المشروبات الغازية، نقدم لهم الوسائل الضرورية باش ما يحتاجوش لهذا النوع من المشروب. مثلا واحد المدينة صغيرة اللي بعيدة نصيفط لها واحد العدد محدود ديال القارورات ديال المناضة باش يمكن لها يعني تستهلك في هذاك المجال. ما يمكن ليش مثلا نصيفط لها واحد القدر كبير من القارورات ديال المشروب الغازي وتنعرف انا بان ديك المدينه الصغيره ما تحتاجش لهذاك القدر. اذا كما ترى دائما في كل الشركات يكون هناك خبراء احصائيين، des experts en statistiques qui faisaient toujours des calculs pour bien sûr prendre des bonnes décisions pour la vente des produits et aussi faire des prévisions. يعني دائما الشركات تكون عندهم خبراء في الإحصاء باش ياخذوا قرارات يعني ناجعة وصالحة في مجال يعني تصنيع وإنتاج وتصدير المنتوجات. نقدروا نحتاجوا كذلك الدراسة إحصائية فقط على مستوى القسم. Dans une classe, on peut utiliser des statistiques. On faisait toujours des statistiques concernant les notes des élèves. يعني بالنسبة للقسم ملي ندوزو واحد الفرض أو une interrogation écrite تنشوفوا دائما في نهاية الفرض شحال من تلميذ جاب المعدل، كان اللي ما جابوش المعدل، النقط فين كانت موجودة، واش كانت نقط ضعيفة ولا ماشي ضعيفة، النقط الممتازة فين كانت محصورة، يعني شحال من تلميذ جاب مثلا فوق من 15، شحال من تلميذ جاب بين 10 و15، شحال من تلميذ جاب قل من 10. إذن هذه دراسة إحصائية باش تعطينا القرارات اللي خصنا نديرو من بعد. واش ندعمو دوك التلاميذ اللي ضعاف ولا يعني نزيدو في التمارين بالنسبة للتلاميذ اللي عندهم مستوى كبير، واش يعني نتصرفوا بواحد الطريقة معينة انطلاقا من نتائج ديال l'interrogation écrite. Bien sûr, à partir des résultats d'une interrogation écrite, on peut prendre des décisions pour l'interrogation écrite prochaine, bien sûr, et faire des prévisions concernant le niveau des élèves. بالنسبة les statistiques, on utilise des vocabulaires bien précis. Bon, ces vocabulaires sont hérités des statistiques du passé. يعني بالنسبة للإحصاء تنستعملوا واحد المصطلحات خاصة بها، وهذه المصطلحات ورثناها على الناس اللي داروا دراسات إحصائية قديمة. من بين هذه المصطلحات اللي أصلا تتعرف اللي هي la série statistique. La série statistique, donc je vais écrire ça. La série statistique اللي باللغة العربية المتسلسلة الإحصائية, ce sont des informations. Ce sont les informations ou les données. Et pour réaliser une étude statistique, on a besoin de ce qu'on appelle une population statistique. Population statistique. Population statistique باللغة العربية الساكنة الإحصائية. Cette population statistique, c'est
Notre objet, c'est l'ensemble étudié bien sûr, c'est l'ensemble étudié. المجموعة التي تم عليها الإحصاء أو التي تمت دراستها. Ensemble étudié, ce qu'on appelle la population statistique. L'ensemble étudié. Et chaque élément de cette population statistique est appelé individu. Individu ou أو كائن إحصائي. Individu. C'est un élément de cette population. إذن هادو مصطلحات نستعملوها في الإحصاء. L'information ou les données, ce qu'on appelle une série statistique. La population statistique, c'est l'ensemble étudié. L'individu est un élément de cette population. Prenons un exemple. Voici les résultats obtenus par les élèves d'une classe du tronc commun d'une interrogation écrite en maths. Vous avez ici les notes, ici vous avez le nombre d'élèves. La série statistique ici, ce sont les informations qu'on a obtenues ici. C'est-à-dire les informations inscrites sur ce tableau. Et la population étudiée, ce sont les élèves de cette classe du tronc commun. Ça, c'est la population statistique. C'est l'ensemble étudié. Et l'ensemble étudié ici, c'est les élèves de cette classe du tronc commun. L'individu ici, c'est chaque élève. Chaque élève constitue ce qu'on appelle un individu. كائن إحصائي. إذن المتسلسلة الإحصائية هي الجدول اللي عندنا هنا اللي فيه هذه المعلومات على النقاط ديال التلاميذ. بالنسبة لا بوبولاسيون ستاتيستيك أو الساكنة الإحصائية هي لونسومبل إتوديي، يعني المجموعة التي تمت عليها الدراسة، والمجموعة التي تمت عليها الدراسة هي تلاميذ هذا القسم ديال ترون كومان ديال جذع مشترك. Et maintenant, le sujet d'étude موضوع الدراسة. إذن موضوع الدراسة هنا هو نقط التلاميذ. موضوع الدراسة تتسمى عندنا في علم الإحصاء أو في statistique تتسمى le caractère ou bien la variable statistique. Caractère ou variable statistique. Ou variable statistique. Donc, le caractère ou variable statistique, c'est le sujet d'étude. أي موضوع الدراسة. يعني المهم في هذه العملية بالنسبة لهذا الإكزامبل هذا هو نقط التلاميذ اللي حصلوا عليها في هذا الفرض. C'est les notes des élèves. Donc ici, le caractère, c'est la note de chaque élève. Ces caractères prennent des valeurs. Les valeurs اللي عندي هنا ديال les caractères هما 7, 9, 11, 13, 16, 20. Donc je vais écrire ça, les valeurs des caractères sont 7, 9, 11, 13, 16 et 20. Ces valeurs sont appelées aussi des modalités. Des modalités. Donc on peut dire valeur des caractères ou modalité. Donc caractère ou variable statistique peut être qualitative ou quantitative. On va voir qu'est-ce que ça veut dire
qualitative et qu'est-ce que ça veut dire quantitative. Je vais commencer par la plus simple, quantitative. Quantitative, c'est-à-dire mesurable, des caractères mesurables, comme ici. Vous avez la note 7 et vous avez la note 9, la note 11, 13, puis 16, puis 20. Ce sont des notes mesurables qu'on connaît déjà. Hein, comme par exemple 7, 9. Il y en a des caractères qui ne sont pas mesurables, comme par exemple, je peux parler, si je veux étudier par exemple dans une population statistique leur appartenance, comment dirais-je, oui, leur appartenance religieuse. يعني بنا ندير واحد الدراسة على واحد المجموعة أو عند الساكنة الإحصائية وبنا نتكلموا على الدين ديالهم، مثلا بنا نعرفوا المسلمين من اليهود من النصارى. إذا هادو عناصر اللي ميمكنناش نحددوهم بأعداد، بحال إنسان مسلم ما عندوش رابط مع العدد، on peut pas mesurer. كذلك إنسان مثلا يهودي أو نصراني. إذا هادو تيتسموا دي كاركتير qualitatifs qui ne sont pas mesurables, qu'on ne peut pas faire des mesures sur ce genre de caractère. نقدروا نتكلموا على un autre caractère, par exemple, comment dirais-je, الفصيلة الدموية ديال الشخص. مثلا نقدروا مثلا ندير واحد الدراسة في واحد القسم ونشوفوا الفصيلة ديال الدم ديال كل شخص. كاين اللي عنده الفصيلة او، كاين اللي عنده الفصيلة الفصيلة بي ا بي. اذا هادو ما يمكنناش نميزيوهم، ما نقدروش نمثلوهم باعداد. نقدروا نديروا مثلا دراسة على اللون، مثلا اللون الاحمر مع اللون الازرق او الاخضر. هادو تاني ما يمكن ليناش ندير لهم دي ميزور. اللون ما يمكنش نعطيوه une mesure, une valeur. Vous voyez? Dans les caractères qui sont quantitatifs, comme dans cet exemple ici, les notes des élèves, هادو les caractères تسموا des caractères discrets, c'est-à-dire isolés. عندنا 7 وكاين عندنا 9 sont isolés، ما كاينش واحد الرابط بيناتهم، او ما كاينش واحد الكونتينيتي بين هاد الاعداد. كاين 7 بوحدو، 9 بوحدو، 11 لوحده، و13 وهكذا. ce sont des valeurs isolées، تنقولوا حنا des valeurs discrètes. donc كاينين des caractères ou variables statistiques discrètes، وكاينين des variables statistiques qui ne sont pas discrètes. On dit continues. Par exemple, si je prends, ou bien si j'étudie, par exemple, l'âge de chaque élève de cette classe du tronc commun. تقدر تلقى مثلا واحد اللي عنده 15 سنة، كاين اللي عنده 15 سنة ويوم، كاين اللي تقدر تكون عنده 15 سنة و3 أيام، أو كاين اللي تكون عنده 15 سنة وشهرين ويومين. يعني تيكونوا لي فالور سون تري بروش، دونك اللي ما نقدروش نمثلوهم دون فاسون ايزولي. في هذه الحالة تنصنفوا تلامذ إلى مجموعات. On va classer les élèves selon ce qu'on appelle des classes. يعني تناخدوا واحد المجال ان انترفال وتنشوفوا شحال من تلميذ كاين في هذاك الانترفال. باغ اكزومبل نتكلموا على التلاميذ اللي عندهم بين 15 سنه و 16 سنه، entre l'âge de 15 ans et 16 ans. نعاودوا نحسبوا التلاميذ اللي عندهم بين 16 و 17 سنه، والتلاميذ اللي عندهم بين 17 سنه و 18 سنه. بهذه الطريقه غادي نكونوا صنفنا تلاميذ الى مجموعات تتكون من مجالات أو des intervalles.
Donc, je vais écrire ça. Je répète, le caractère ou le sujet d'étude ou bien la propriété étudiée dans une population statistique peut être qualitatif, c'est-à-dire non mesurable, comme par exemple la couleur. La couleur, c'est une chose qu'on ne peut pas mesurer. Et peut-être aussi quantitatif, c'est-à-dire mesurable, comme par exemple les notes des élèves de notre classe. Dans le caractère quantitatif, on a deux sortes. On a des caractères discrets ou bien discrets et des caractères continus. Des caractères continus. Pour les caractères discrets ou isolés, comme des notes, chaque note elle est isolée de l'autre note. يعني كل نقطة راه مختلفة على النقطة الأخرى اللي كانوا عندنا في الطابلو. وكاين les caractères continus, par exemple, l'âge des élèves. وتنتكلموا على le caractère continu lorsque les valeurs sont très proches. C'est-à-dire les valeurs qu'on obtient sont très proches. نعطيو exemple قلنا بحال exemple التلاميذ اللي عندهم بين 15 سنة و 16 سنة entre 15 ans et 16 ans. Leur nombre, par exemple dans notre classe, faisons un petit tableau comme ça. Leur nombre c'est 10. Et les élèves qui ont un âge entre 16 et 17 ans, leur nombre est, par exemple, 8. Et les élèves qui ont un âge entre 17 et 18 ans, leur nombre, on a dit la classe contient 25 élèves, donc je vais ajouter 7 ici. Voilà. Donc les caractères ici sont représentés par ce qu'on appelle des classes. Ce sont des classes. باللغة العربية الصنف. La classe اللي هي صنف. Donc la classe est représentée par un intervalle qui a deux bornes. Ici la borne inférieure c'est 15 et la borne supérieure c'est 16. L'autre classe il a pour borne inférieure 16 et pour borne supérieure 17. La même chose ici. Et chaque classe que vous avez ici, ou bien toutes ces classes ont la même amplitude. L'amplitude, c'est la longueur de cet intervalle. La longueur, c'est 16 moins 15, c'est 1. Ici aussi, on a la même amplitude. Dans le troisième intervalle aussi, on a la même amplitude. Donc, ces trois intervalles ont tous la même amplitude. Maintenant, on sait que ce que c'est qu'une série statistique. Ce sont les informations ou les données qui sont toujours posées sous forme de tableau. La population statistique, c'est-à-dire l'ensemble étudié, l'individu, c'est un élément de cette population statistique. Et puis le caractère c'est la propriété ou bien le sujet étudié. بحال دروك في ليكزامبل اللي عطيت هو ديال النقاط ديال التلاميذ. اذا المهم عندنا في العمليه او موضوع الدراسه هو نقاط التلاميذ. لو سوجي ديتود سي لي نوت دي زيليف. والكاركتير كي قلنا تنقسم الجزئين. كاين الكاركتير كاليتاتيف اللي ما يمكنناش
نعبروا عليه باعداد بحال دروكا لو جروب سونغان الفصيله ديال الدم اولا اللون اولا الدين مثلا نوع الدين الذي ينتمي اليه كل شخص هل هو مسلم او يهودي او نصراني بحال هادو ما يمكنش نعبروا عليهم باعداد سو دي كاركتير كاليتاتيف وكاين الكاركتير كونتيتاتيف اللي يمكن لينا نعبروا عليه باعداد سي ان كاركتير ميزورابل لو كاركتير ميزورابل تيتقسم لدو كاركتير كاين الكاركتير ديسكري ايزولي تنعبروا عليه باعداد اللي هما يعني مختلفين كل عدد مختلف على الاخر وباين بحال مثلا نقاط التلاميذ الناس اللي جابوا 7 الناس اللي جابوا 8 الناس اللي جابوا 10 وهكذا وكاين دي كاركتير اللي تيكونوا كونتينيو بحال باغ اكزومبل لاج ديال لي زاليف ما يمكنش مثلا نلقاو مثلا تلاميذ اللي عنده 15 سنه مضبوطه والاخر عنده 16 سنه مضبوطه والاخر عنده 17 سنه مضبوطه لا بدا تلقى 15 سنه وشهرين 15 سنه وشهرين و20 يوم اولا 15 سنه و3 شهور و10 ايام وكذا اذا كاينين لي فالور كثار اللي ما يمكن ليناش نعبروا عليهم باعداد اللي هي واضحه وباينه من هنا من الاحسن نصنفوهم الى مجموعات ou les classes par des intervalles qu'on appelle des classes. إذا هذوما الأنواع ديال لي كاركتير اللي كاينين. Et on continue, on va parler de l'effectif maintenant. نرجعوا للإكزومبل ديالنا اللي فيه النقاط ديال التلاميذ اللي حصلوا عليها في الانتروغاسيون كريت. هاد النوع ديال الأمثلة بزاف ديال الأساتذة تيشرحوا الإحصاء بالنقاط ديال التلاميذ لأنها هي متداولة وقريبة أكثر للتلميذ ويمكن يفهم بها المصطلحات ديال الستاتيستيك بسهولة. هذاك الشيء علاش نختاروا بزاف النقاط ديال التلاميذ باش نفهموا هاد المصطلحات اللي هي عندنا في ستاتيستيك. دونك لي نوت هما لي كاركتير بيان سور و ces caractères ont des valeurs اللي هما 7 9 11 13 16 20 هاد لي فالور دو كاركتير عندهم سميه اخرى اللي هي لي موداليتي يمكننا نقولوا فالور دو كاركتير او موداليتي ou variable statistique هادو هما لي فاريابل ستاتيستيك. دونك لا فاريابل ستاتيستيك تنعطي واحد السيمبول فاريابل ستاتيستيك est noté XI. Donc هاد لي نوت ما غاديش نحيد لو مو نوت ونعوضها ب XI. هنا عندنا باغ اكزومبل X1 هنا عندنا X2 هنا عندنا X3 puis X4 X5 X6. Donc I prend les valeurs 1 2 3 4, 5 et 6, n'est-ce pas? Le nombre d'élèves qui ont la note 7, bien sûr, c'est 2. Donc 2, c'est quoi? Oui, 2, c'est l'effectif associé à la valeur de la variable statistique 7, ou bien à la valeur du caractère 7. 2 est l'effectif associé à la valeur du caractère 7. Donc je vais écrire ça. 2 et l'effectif, le mot effectif vous le connaissez déjà, الحصيص الموافق لقيمة الميزة 7 الكاركتير باللغة العربية اللي هو الميزة أو الكاركتير بماذا يتميز. Bon, 2 est l'effectif associé à la valeur du caractère 7. L'effectif associé à la valeur du caractère 9, c'est 6. Autrement dit, on a 6 élèves qui ont la même note 9. L'effectif associé à la valeur du caractère 8, c'est 11. L'effectif
plutôt l'effectif associé à la valeur du caractère 11, c'est 8, je m'excuse. L'effectif associé à la valeur du caractère 13, c'est 5. L'effectif associé à la valeur du caractère 16, c'est 4. Et finalement, l'effectif associé à la valeur du caractère 20, c'est 1. C'est-à-dire on a un seul élève qui a la note 20. Donc l'effectif associé à une valeur du caractère, c'est le nombre de fois de répétition de ce caractère. Donc je vais écrire cette définition. L'effectif associé à une valeur du caractère est le nombre de fois de répétition de ce caractère. Et le nombre de fois de répétition de ce caractère. اللغة العربية الحصيص الموافق لقيمة ميزة ما هو عدد المرات التي تكررت فيه هذه الميزة. بحال دروكا le caractère 7 est répété 2 fois. Donc 2, c'est l'effectif associé au caractère, aux valeurs du caractère 7. نقطة 9 ستة لم اللي جابوها. Donc 9 était répété 6 fois. Donc 6 est l'effectif associé au caractère 9. L'effectif va être symbolisé par NI. Donc je vais effacer le nombre des élèves et je vais mettre NI. Donc NI, c'est l'effectif. XI, c'est le caractère, ou bien valeur du caractère. Valeur du caractère. Donc ici, N est égal à, ici N1, ici N2, N3, N4, N5, N6. X1, X2, X3. Donc ici, donc je vais les mettre ici en bas. N1, N2, N3, N4, N5, N6. Si je somme tous ces effectifs, je vais obtenir ce qu'on appelle l'effectif total. Donc l'effectif total, c'est la somme de ces effectifs. Donc on le note généralement grand N. Donc je vais écrire ça. L'effectif total, c'est grand N, est égal à N1 plus N2 plus N3 plus N4 plus N5 plus N6. On peut le symboliser par cette façon. C'est la somme. Ce symbole veut dire la somme des NI, I variant de 1 jusqu'à 6. إذا كاين هذه الكتابة اللي تتعبر على هذا المجموع بهذه الطريقة. إذا قلت مشتي هذا الرمز هذا تعني لا somme ديالاش ديال لي NI. هاد NI I variant de 1 jusqu'à 6. Par exemple, pour I est égal à 1, بتكون عندنا N1. Et si je remplace NI par 2, بتولي عندنا N2 اللي هي هادي plus N2. Pour I est égal à 3, plus N3. Pour I est égal à 4, on ajoute N4. Pour I est égal à 5, on ajoute N5 jusqu'à 6. Pour I est égal à 6, le dernier terme c'est N6. Vous voyez? Donc la somme des I variant de 1 jusqu'à 6 des NI. Prenons un autre exemple, la somme des XI, I variant de 1 jusqu'à 6. Cette somme est égale à X1 pour I est égal à 1, plus
x2 pour i est égal à 2, plus x3, plus x4, plus x5, plus x6. Si j'ai ici, au lieu de 6, j'ai 8, donc je vais ajouter plus x7, plus x8. Vous voyez? Comme vous voyez dans ce tableau, j'ai rangé les valeurs du caractère en ordre croissant. Vous avez ici 7, la plus petite valeur, puis 9, puis 11, 13, 16 et 20. Donc, les valeurs du caractère sont rangées en ordre croissant. Maintenant, si je vous pose cette question, quel est le nombre des élèves qui ont une note inférieure ou égale à 9? Quel est le nombre des élèves qui ont une note inférieure ou égale à 9? Oui, les élèves qui ont une note inférieure ou égale à 9 sont 2 plus 6, c'est-à-dire 8 élèves. 8 élèves qui ont une note inférieure ou égale à 9. Donc, le nombre 8 est l'effectif. Oui, l'effectif cumulé. On accumule les résultats, l'effectif cumulé associé à la valeur du caractère. Donc je peux lui dire l'effectif cumulé croissant, puisque les valeurs sont rangées en ordre croissant. L'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère à la valeur du caractère 9. الحصيص باللغة العربية الحصيص المتراكم لقيمة الميزة 9. تنسميه بالتحديد الحصيص المتراكم croissant en arabe يمكن التزايدي الحصيص المتراكم التزايدي. بون l'effectif cumulé croissant, هذا لو مو croissant ما كناش نستعملوه العام اللي فات، كنا تنقولوا غير l'effectif cumulé بلا ما نقولوا croissant. هنا تنضيف كلمة croissant لأنه مشار إليها في المقررات ديال المات ديال tronc commun. يعني ملي تيكونوا لي فالور دي كاركتير سون رونجي دون لوردر كرواسون تسمى ليفيكتيف كومولي كرواسون. ولا كانوا لي فالور دي كاركتير سون رونجي دون لوردر دي كرواسون نقدر نبدا باحسن نقطه هي 20 ونتبعها 16 13 11 9 7 وهنا نقدروا نتكلموا على ليفيكتيف كومولي دي كرواسون. ليفيكتيف كومولي دي كرواسون اي الحصيص المتراكم تناقصي لان النقط موضوعه بشكل مرتب متناقص من أكبر قيمة إلى أصغر قيمة. متفقين؟ إذا هذه المعلومة ماشي تتشكل مشكل، هي عادية. مزيان إلا زدنا l'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère 9. Maintenant, quel est l'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère 11؟ يعني بمعنى آخر شحال من تلميذ جاب نقطة 11 أو أقل؟ Bien sûr, ce sont 2 plus 6, 8, c'est-à-dire 16 élèves qui ont une note inférieure ou égale à 11. Donc, 16, c'est l'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère 16. ديما إلا بتحصل على l'effectif cumulé بطبيعة الحال تتجمع دوك les effectifs qui sont inférieurs, tout simplement. Par exemple ici, l'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère 13, c'est 2 plus 6 plus 5 plus 8 plus 5. C'est-à-dire 16 plus 5, c'est 21. Donc 21 élèves qui ont une note inférieure ou égale à 13. Soit la série statistique suivante, j'ai ici la taille des élèves. Les élèves qui ont une taille entre 1,50 m et 1,60 m,
puis ici les élèves qui ont une taille entre 1,60 m et 1,70 m, puis les élèves qui ont une taille entre 1,70 m et 1,80 m. Ici le nombre des élèves, ou bien le nombre d'élèves. Ici on a 12 élèves qui ont une taille entre 1,50 m et 1,60 m, 8 élèves qui ont une taille entre 1,60 m et 1,70 m, puis 5 élèves qui ont une taille entre 1,70 m et 1,80 m. Donc ici j'ai des classes. إذا صنفت التلاميذ إلى مجموعة تتكون من مجالات. كاين هذا الانترفال الأول borné par les deux valeurs 150 et 160. Le deuxième intervalle borné par 160 et 170. Et le troisième intervalle borné par les deux valeurs 170 et 180. هنا ملي غادي نتكلم على الكاركتير ما عندوش واحد القيمه مضبوطه. اذا انت تلاحظ كاين هنا واحد المجموعه ديال القيم un ensemble des valeurs qui se trouvent entre 150 et 160. اذا هنا تنحتاجو le centre de la classe. Le centre de la classe, par exemple la première classe 150 160. Donc le centre de la classe constitué par l'intervalle 150-160 et donc je prends la borne inférieure, c'est-à-dire 150, plus la borne supérieure liée à 160 et je divise par 2, qui donne 155. Donc le caractère associé à cette classe, c'est 155. Donc je peux remplacer la première classe par la valeur 155 et la deuxième classe par la valeur 160 plus 70 sur 2, c'est 165. Et la troisième classe par la valeur 175 ou bien 1,75 m. Donc je parle ici du milieu de la classe. Et bien sûr, maintenant, l'effectif associé à la valeur 155, c'est 12. L'effectif associé à la valeur 165, c'est 8. Et l'effectif associé à la valeur 5, c'est 175. إذا تيهمنا نعرفوا هذا المركز ديال الصنف لأنه غادي نحتاجوه ملي نبغيو نتكلموا على المعدل الحسابي أو بالفرنسية la moyenne statistique. Maintenant, on va résumer le travail de cette séance dans notre cahier de cours. Prenez votre cahier de cours. Prenez la partie algèbre, nouvelle page, statistique, grand 1, vocabulaire et définition. Petit a, exemple. Petit 1. Le tableau suivant. Donne les résultats d'une interrogation écrite d'une classe des élèves du tronc commun. Des élèves du tronc commun en maths. Et nous allons dresser notre tableau. Les informations
Les données de ce tableau sont appelées une série statistique. Une série statistique. L'ensemble étudié et les élèves de cette classe, du tronc commun de cette classe, du tronc commun. Du tronc commun. Ce dernier, c'est-à-dire cet ensemble, ce dernier est appelé population statistique. Population statistique. ساكنة إحصائية. Une série statistique متسلسلة إحصائية. Population statistique ساكنة إحصائية. Chaque élément de cette population statistique, chaque élément de cette population statistique est appelé individu. C'est chaque élève de cette classe. C'est chaque élève de cette classe. رد بالك هنا ان انديفيدو راه ماشي ضروري يكون اون بيرسون. راه مثلا الا كنا تندرسو مثلا في الارض فلاحيه اللي يعني تنتج مثلا التفاح، يقدر يكون مثلا الانديفيدو هنا هو التفاح. ويمكن مثلا الا دخلنا لواحد الشركه مثلا اللي تنتج المشروبات الغازيه بحال مثلا شركه كوكاكولا او لا شركه بيبسي، راه يمكن يكون هنا لانديفيدو هو ديك القاروره ديال المشروب ديال الغاز، بحال مثلا القاروره ديال ايترو ديال المناضه ولا القاروره ديال ليترين، تكون هي مثلا موضوع الدراسه. دونك سي لانديفيدو. لانديفيدو هنا يمكن يكون القاروره ديال المناضه، نسبا. اذا رد البال لانديفيدو ماشي ضروري يكون انسان، يكون شخص. يمكن تكون شجره، يمكن يكون جماد، يكون منتوج من المنتوجات اللي تشوفها في السوق. عدد كثير من المنتوجات اللي كاينه يمكن تتم عليها الدراسه، وهنا في هذه الحاله لانديفيدو تيكون هو ذاك المنتوج اللي تشتغل عليه، الذي ينتمي الى المجموعه التي تدرس اللي هي la population statistique. Je continue.
Le sujet d'étude ou la propriété étudiée est appelée le caractère. Dans notre exemple, le caractère, c'est la note de chaque élève. Dans notre exemple, le caractère est la note de chaque élève. Le caractère prend les valeurs suivantes. Sept, la mauvaise note, puis 9, 11, 13, 16 et 20. Ce sont les valeurs du caractère. Ce sont les valeurs du caractère. Ce sont les valeurs du caractère. Ou modalité. Le caractère est nommé aussi variable statistique. Donc au lieu de dire caractère, on dit aussi variable statistique. On a deux élèves qui ont la même note 7. Deux est appelé l'effectif associé à la valeur du caractère 7. L'effectif associé à la valeur du caractère 13 et 5.
Autrement dit, 5 élèves qui ont la même note 13. 5 élèves qui ont la même note 13. Le nombre des élèves de cette classe est appelé l'effectif total. Est appelé l'effectif total. Qu'on note souvent par grand N. Si on note chaque effectif par NI, I varie de 1 à 6, puisqu'on a 6 notes différentes, en commençant par 7, puis 9, 11, 13, 16 et 20. Donc, N, c'est-à-dire l'effectif total, c'est N1 plus N2 plus N3 plus N4 plus N5. Ou encore, N est égal la somme, ce symbole se lit la somme des NI, I varie de 1 jusqu'à 6. Oui, plus N6. Il y a 6 effectifs. Donc, N est égal à la somme des I qui varie de 1 jusqu'à 6 des NI. Donc, au lieu d'écrire N1 plus N2 plus N3 plus N4 plus N5 plus N6, on écrit la somme des NI, I variant de 1 jusqu'à 6. Dans notre exemple, N1 est égal à 2, N2 est égal à 6, N3 est égal à 8, N4 est égal à 5, N5 est égal à 4 et N6 est égal à 1. Les valeurs sont prises à partir du tableau. Donc, l'effectif total est égal à 2 plus 6 plus 8 plus 5 plus 4 plus 1. C'est la somme des élèves de cette classe qui est égale à 26. Donc, dans cette classe du tronc commun, on a 26 élèves. Le nombre des élèves qui ont une note, le nombre des élèves qui ont une note inférieure ou égale à 6
qui ont une note inférieure ou égale à 9 plutôt, et 2 plus 6, c'est-à-dire 8. 8 élèves qui ont une note inférieure ou égale à 9. 8 est appelé l'effectif cumulé. Est appelé l'effectif cumulé. Associé à la valeur du caractère 9. Le nombre des élèves qui ont une note inférieure ou égale à 9 est 2 plus 6, c'est-à-dire 8. 8 est appelé l'effectif cumulé associé à la valeur du caractère 9. Voici le tableau des effectifs cumulés. Les effectifs cumulés de cette série statistique. Voici le tableau des effectifs cumulés de cette série statistique. Vous avez ici les valeurs du caractère que j'ai symbolisé par XI, ici l'effectif NI, ici X1, X2, X3, X4, X5, X6, et ici j'ai N1, N2, N3, N4, N5, N6. Donc je vais l'écrire si vous voulez. Ici j'ai X1, X2, X3, X4, X5, X6. Ici, j'ai N1, N2, N3, N4, N5, N6. L'effectif cumulé, donc je vais commencer par 2. 2 plus 6, c'est 8. 8 plus 8, c'est 16. 16 plus 5, c'est 21. 21 plus 4, c'est 25. 25 plus 1, c'est 26. Donc l'effectif cumulé, l'effectif cumulé croissant. L'effectif cumulé croissant, les valeurs des caractères XI sont croissantes. Donc l'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère 9, c'est 8. L'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère 11, c'est 16. L'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère 13, c'est 21. L'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère 16 est 25. L'effectif cumulé croissant associé à la valeur du caractère 20, c'est 26. C'est-à-dire tous les élèves de cette classe. Remarque, puisque les valeurs du caractère sont rangées par ordre croissant, puisque les valeurs du caractère sont rangées
rangées sont rangées par ordre croissant. 8 est appelé aussi, 8 est appelé aussi effectif cumulé croissant. L'effectif cumulé croissant de la valeur du caractère 11 est 16. L'effectif cumulé croissant de la valeur du caractère 11 de la valeur du caractère 11 et 16. Et je m'arrête ici parce que j'ai dépassé largement 1 heure et je vais continuer la prochaine fois, Inch'Allah. Cette séance est préparée par le professeur Latif Abdou du collège Bourj Zeytoun, Marrakech. À très bientôt.